tempat kita persilahkan seluas-luasnya ila fadilatil Habib Murtada fa alaihi falyatafaddal. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wasallam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الفتاح العليم الرزاق الكريم، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Beliau memulai tausiahnya dengan bersyukur kepada Allah Al-Fattah yang maha pembuka, Al-Alim yang maha mengetahui. Semoga dibuka segala pintu-pintu kebaikan kepada kita semuanya yang hadir. Salawat salam beliau haturkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan berkat salawat terbuka juga segala pintu-pintu kebaikan untuk kita. Salawat kita haturkan kepada keluarganya, sahabat-sahabatnya dan pengikut-pengikut setianya hingga akhir masa. من جنة الخلد أم من سفح عيناتي لاحت لعيني أنوار العنايات لله من نفحات لم تزل أبدا يجلو صداها الشدى من وجه مرآتي. Beliau mengutip syair atau pujian-pujian yang mengatakan, apakah saya berada di dalam surga Firdaus yang tertinggi ataupun saya berada di Inat. Artinya pujian-pujian ini mengagungkan tentang keagungan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, seseorang yang dengan adanya beliau kota Inat, kota yang terpencil menjadi terkenal. Beruntung orang-orang yang memiliki sambungan, memiliki keterikatan dan memiliki hubungan yang khusus dengan beliau Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim atau majlis-majlis beliau. بلدة عينات قبل أن يحلها الشيخ أبو بكر بن سالم لم تكن تذكر ولا شأن لها، وإنما صار لها شأن وصار لها ذكر عندما حلها الشيخ أبو بكر بن سالم. Kota Inat itu adalah kota kecil yang terpencil yang dahulunya tidak ada orang yang menyebutnya dan tidak dikenal sebelum adanya Sayyidina Imam Syekh Abu Bakar bin Salim. Kemudian setelah Syekh Abu Bakar bin Salim tinggal di kota tersebut, maka mulailah terkenal. Namanya disebut-sebut dan terkenal ke seluruh penjuru pelosok daripada dunia ini. يقول سيدنا الشيخ فخر الوجود أبو بكر بن سالم عينات قرية تشبه المدينة، من جاء إليها فهو ضيفنا وله ما للضيف وعلينا ضيافته. Berkata Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim di dalam salah satu untayan mutiara hikmahnya, Inat itu mirip seperti kota Madinah, kotanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa datang ke kota Inat, maka dia adalah tamuku yang akan mendapatkan jamuan-jamuan dan akan dimuliakan oleh Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. ومما اشتهر به شيخ أبو بكر بن سالم فخر الوجود السخاء، الكرم الواسع الذي لا يدانيه كرم في وقته لا من قبله ولا من بعده. Di antara keistimewaannya kota Inat atau Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim ini, kenapa beliau menjadi orang mulia, wali Allah, orang yang hebat? Karena sifatnya dermawan, selalu memberi, selalu mengasihi dan memuliakan tamu-tamunya yang datang kepadanya. عنده من الأموال الكثيرة لكنه ينفقها كلها للمحتاجين.
Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim terkenal kaya raya, banyak hartanya, tetapi hartanya semuanya diinfakkan di jalan Allah untuk orang-orang yang membutuhkan. يفتح بيته للضيوف ليلا ونهارا من جاء يدخل إلى بيت الشيخ أبو بكر بن سالم. Rumahnya terbuka siang malam. Siapa yang bertamu maka dia tidak akan kelaparan, pasti akan dijamu di rumahnya Syekh Abu Bakar bin بل Salim. كل يوم له 1000 من أقراص الخبز يوزعها مجانا كل يوم. Bahkan setiap hari itu di rumahnya Syekh Abu Bakar bin Salim memasak sampai 1000 potong roti, 1000 porsi ya. Kalau sekarang satu roti itu satu orang, 1000 roti dibagi-bagikan untuk tamu-tamunya, untuk orang-orang yang membutuhkan dari dapurnya Sayyidina Syekh Abu Bakar. ممكن الواحد يعمل يوم فري هكذا يفتح مطعمه مجانا يوم في السنة، لكن أن يكون كل يوم مجانا لا يفرق بين هذا وذاك، أي أحد يبغى يأتي يدخل. هذا ما يتصور، حتى الملوك ما يعملون هذا الكلام، الرؤساء ما يعملون هذا الكلام. نعم لهم موائد، لهم مناسبات، لكن أن تكون يوميا ولكل أحد لا يمنع منها أحد، هذا ما تكون إلا للشيخ فخر الوجود أبو بكر بن سالم. Coba kalau kita renungkan di zaman kita sekarang ini. Zaman Syekh Abu Bakar itu masih susah, sesuatu susah kampung, tapi sudah bisa menjamu, memberi makan sampai 1000 orang, 1000 porsi setiap hari. Adakah orang sekarang, orang kaya kek, orang hebat kek, pejabat kek, presiden, raja kek, yang setiap hari memberi makan sampai 1000 orang di rumahnya? Gratis, tanpa pandang bulu siapapun yang datang? Atau ada mungkin toko, orang punya toko, punya restoran, ngasih makan tiap hari loh, bukan setahun sekali, bukan sebulan sekali, tiap hari ngasih makan sampai 1000 orang. Beda, kama makin nih. Jangankan 1000, mungkin 100 sudah jarang, setiap hari. Dan ini dilakukan oleh Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim setiap hari, 1000 porsi roti untuk tamu-tamunya tanpa pandang bulu. Siapapun yang datang pasti makan di rumahnya beliau. Dengan kekayaannya dan dengan pekerjaannya, amalnya yang hebat ini, semua dunia yang beliau miliki itu hanya ada di tangannya, tidak masuk ke dalam hati. Antum tasma'un min manaqibihi annahu kana yusalli 40 sana biwudu', yusalli as-subh biwudu' al-fajr, yusalli salat subuh biwudu' al-isya. Dan kalian mungkin sudah sering mendengar tentang manaqib, kisah sejarah beliau 40 tahun salat subuh pakai wuduknya salat isya. Bejeng sopu tak wuduk boleh. Karena bejeng seisya semalam ketika 40 tahun salat subuh nang kui wuduk isya. Mungkin anda tujarab hatta marrah wahida mungkin. Kulaban panjenengan pernah sekalian bejeng sopu jauh sampai 40 tahun. Wish makna هذا الكلام عن بعض الناس فقط. Apa artinya kadinto? Apa artinya? هذا يعطي نحن مؤشر آخر. إنه الشيخ أبو بكر بن سالم مع كثرة أمواله إلا أنه كان دائم الصوم وكان دائم الجوع، وإلا الإنسان إذا أكل بعد ساعة يحتاج يدخل الحمام، فهو ما يحتاج يدخل الحمام لأنه أصلا لا يأكل أو قليل الأكل. اللهم صل على محمد. Paham Pak? Ini menunjukkan ada pelajaran ya, sholat subuh pakai wudhunya isya, berarti kan tidak batal wudhunya 40 tahun. Artinya apa? Padahal beliau kaya raya, orang yang segala punya dan senang bersedekah. Artinya apa? Kekayaan beliau tidak membuat beliau terpengaruh, bukan terus makan enak-enak. Beliau itu banyak puasa, banyak mujahadah, makannya sedikit. Sehingga apa? Kalau orang makan sedikit nggak perlu banyak ke kamar mandi, mungkin hanya makan beberapa butir korma. Kula ben panjenengan makan siang malam libelian ke jeding. Dek remes ya wudu. Siapa jangan sopo gi wudu isya, cek malam bae 3 kali 4 kali ke jeding. Kenapa? Karena kita ndak bisa ngatur pola makan kita. Kita sudah bisa ini ngatur ini. Kenapa?
Kita makanan kita. Ini Syekh Abu Bakar dengan kaya rayanya tapi zuhud. Tetapi dia mujahadah, ya, ibadahnya tidak putus kepada Allah Subhanahu wa taala, sepanjang malam tidak pernah batal wudu. شفتم هذا صاحب الأموال كلها وكيف أكلته. Ini orang yang kaya raya yang punya segala macam, kalian sudah bisa membayangkan bagaimana makannya beliau itu. ومع ذلك كان كل ليلة يسري إلى المساجد ينظفها، يخرج الماء القديم منها، يغسل البرك هذه الكبيرة ثم يملأها. مش عندنا نفتح بم يعني مثل غير هذا يأتي، لا، ينزح دلو بعد دلو. يعني البركة الوحدة فوق القلتين، بعض المساجد فيها 4 برك، والقلة كم القلتين؟ كم لتر؟ 220 تقريبا أو 217 لتر هكذا. فإذا كن 5 أو 4 غرف قول 1000 لتر. 1000 لتر ينزحه نزحا من البئر ثم يضعه في داخل برك المساجد. ليس مسجد واحد، عدة مساجد. Di samping makannya, ya tadi kan tidak putus wudu. Itu karena apa? Karena sedikit makan. Makannya sedikit padahal beliau kaya raya, semua makanan punya. Di samping itu bukan lalu karena beliau makan sedikit lalu tidak ada amalnya. Tiap malam berangkat dari kampungnya menuju dari Inat ke Kota Tarim, apa yang dikerjakan? Ngisi daripada bak-bak air minumnya binatang dan di masjid-masjid dibersihkan. Ngisi itu bukan pakai sanyo seperti sekarang, orang ngisi bak kamar mandi ngisi jeding aku sanyo dan duaman beliau enggak ada sanyo, nyelok aing somor. Pakai ember, pakai timba, perlu tenaga. Artinya apa? Berjuang juga, malam itu enggak tidur. Bukan 1 masjid, bukan 2 masjid, ada puluhan sampai ratusan masjid dari kampungnya yang beliau berjalan diisi, kamar mandinya diisi, dibersihkan oleh beliau Sayyidina Syekh Abu Bakar, disolati di setiap masjid, enggak putus ibadah. Pekerjaannya, makannya yang sedikit tapi amalnya, pekerjaannya juga sangat hebat, luar biasa. كان من السهل عليه والأموال هذه كلها بيديه أنه يبعث أحد من العمال يقوم بهذا. تشوفون أنتم الآن ترون كثير من الأغنياء يبني مساجد، يجعل لها يعني موظفين، هذا يكنس وهذا يعمل حق الماء وهذا للكهرباء، ويمكن 20 موظف داخل المسجد. الشيخ بكر بن سالم كان بإمكانه، عنده كثير من الأولاد، عنده كثير من الطلاب، عنده كثير من الأموال، ممكن يأتي بعمال يعملون. لماذا يجاهد نفسه ويعمل هذا العمل بنفسه؟ Coba kita renungkan lagi. Syekh Abu Bakar kaya raya, hartanya banyak. Dia bisa nyuruh orang bayar 1 orang, ya, pegawai atau tukang bersih-bersih, kamu ngisi masjid. Tapi tidak. Beliau turun tangan sendiri. Beliau yang ngisi sendiri. Padahal lihat banyak orang kaya zaman sekarang bayar orang. Nih, bangun masjid, nyuruh orang, membayar orang untuk jaga masjid. Bagus, tapi lihat Syekh Abu Bakar bin Salim dengan kekayaannya, dengan hartanya, dia sendiri yang membersihkan masjid, yang ngisi, dia tidak nyuruh orang. لذلك هذا مدرسة لنا. أنت كم مرات أنت كنست المسجد؟ كم مرات فرشت المسجد؟ كم مرات دفعت فاتورة الماء حق الكهرباء ولا حق الماء للمسجد؟ هذا كل يوم. كم مرات أنت تعمل هذا الكلام؟ Di dalam kisah ini bukan sekedar kisah cerita, kita mungkin sudah sering mendengar, ada pelajaran. Berapa kali kita sering menyapu dan membersihkan masjid? Berapa kali kita sering mungkin membayarkan listriknya masjid? Berapa kali kita ini ada perjuangan memikirkan tentang masjid, ikut andil bangun masjid? Pelajaran, itu ibadah yang mulia. تقول أنا مشغول. Syekh Bakr Salim makan fadhi, makan farag, itu kan mashghul. Jangan mengatakan, oh saya sibuk nggak bisa seperti Syekh Abu Bakar bin Salim. Ya, banyak pekerjaan, banyak aktivitas. Syekh Abu Bakar juga sibuk,
Beliau lebih sibuk dari kita, tapi beliau sempat. لا تقول أنا كبير في السن ما عاد يليق بي، هذا مفروض للشباب. شيخ أبو بكر بن سالم كبير في السن كان لما يعمل هذا. Jangan mengatakan saya sudah tua, sudah syebeh, nggak mampu lagi seperti itu. Syekh Abu Bakar itu sampai tuanya melakukan ibadah itu. لا إله إلا الله إن لم تكونوا مثلهم فتشبهوا إن التشبه بالكرام فلاح. Kalau kalian tidak bisa menjadi seperti mereka, paling tidak sedikit demi sedikit meniru mereka, menapaki apa jalan yang telah mereka tapaki supaya kita menjadi seperti mereka. ابدأ ولو بالقليل، قم الليل ولو ركعتين. هذاك يقوم من العشاء للفجر وهو في مجاهدة، يبغى تقوم 5 دقائق ربع ساعة. Kalian tidak mampu mengikuti mereka dan tidak akan mampu memang, tapi paling tidak niru sedikit. Apa? Salat sunnah 2 rakaat, tahajud 2 rakaat, 5 menit saja. Kalau Syekh Abu Bakar dari Isya sampai subuh tidak putus ibadah terus, kita tidak usah mengikuti Syekh Abu Bakar, tapi sedikit. 2 rakaat salat tahajud, belajar 5 menit, kerjakan supaya mirip mereka. إذا كان الشيخ أبو بكر بن سالم عليه رحمة الله ورضوان الله رفعنا بمدده يتصدق كل يوم بهذه الصدقات، أنت تصدق حتى ولو ب2000 ب5 ب10 ب50، تشبه. Syekh Abu Bakar tiap hari sedekah 1000 porsi roti. Loh, sekarang 1000 nasi kotak setiap hari, anggap porsi makanan. Kita mungkin nggak sanggup ngikuti Syekh Abu Bakar, tapi paling tidak ayo belajar sedekah. Mungkin 100 atau mungkin 10. Berapa bungkus nasi, belajar sedekah seperti Syekh Abu Bakar bin Salim. وبعد ما معنا إلا محبتهم. Dan setelah kita berusaha, berjuang, mengikuti, menyerupai mereka, maka cintailah mereka dengan sesungguhnya. ولولاهم لما أقيم هذا المجلس. Bahkan majelis seperti ini tidak diadakan kecuali karena keberkahan daripada mereka. الذي على بعد المسافة بين إندونيسيا وحضرموت لكن أنوارهم تصل إلى هنا. Lihat bagaimana jauhnya Indonesia dan Hadramut, tempat negaranya Syekh Abu Bakar bin Salim. Sangat jauh dari Syekh Abu Bakar ke sini, tetapi cahayanya nyampe ke tempat sini dan kalian menikmati hidangan dari majlis yang mulia ini. وهو الذي يقول شمسنا أشرقت على أهل البعد أكثر من أهل القرب. نراها الآن هذه المجالس، البعد في بعد معنوي، في بعد حسي. البعد الحسي هذا يعني آلاف الأميال أو ملايين بيننا وبين حضرموت، لكن تشرق نورهم على مثل هذه الأماكن البعيدة. سنوات طويلة مضت على وفاة الشيخ بكر بن سالم، لكن لا يزال ذكره، لا يزال يعني مناقبه، لا تزال مدارسه، لا تزال ذريته. هذا معنى لطيف من معاني شمسنا أشرقت على أهل البعد أكثر مما أشرقت على أهل القرب. تجد هذه المجالس وذكر الشيخ أبو بكر بن سالم والحوليات التي تقام له في الشرق والغرب أكثر وأكبر مما يقام له في حضرموت. Beliau berkata, Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, cahaya kami, cahaya matahari kami itu lebih terang sinarnya kepada orang-orang yang berada di tempat yang jauh daripada orang-orang yang berada di tempat kami. Salah satu buktinya ini, di kampung ini, di kota ini, yang jauh dari Syekh Abu Bakar bin Salim. Dan berapa ratus tahun kita dari beliau. Beliau yang wafat sudah hampir 500 tahun dari zaman sekarang. Jaraknya begitu, ada ribuan, bahkan mungkin jutaan kilometer dari sini ke tempatnya Syekh Abu Bakar. Di sini ada majelisnya diadakan. Di sini kita disebutkan sejarah beliau, biografinya, kisah-kisahnya yang penuh dengan hikmah. Bukan sekedar kisah, bukan sekedar dongeng. Berapa banyak orang dapat petunjuk, berapa banyak orang dapat hidayah, berapa banyak orang menjadi khusyuk, menyembah, taubat kembali kepada Allah. Itu makna daripada kata beliau, cahaya kami menerangi orang-orang yang jauh lebih terang daripada orang-orang yang dekat, termasuk insyaallah kita yang hadir mendapatkan percikan daripada cahayanya Syekh Abu Bakar bin Salim. آمين. ونحن الفقراء المقصرون المذنبون نرجو أن ندخل تحت هذا المعنى وتحت هذا المعنى، سواء كان البعد الحسي أو البعد المعنوي. Kita semuanya yakin kita ini fuqara, fakir miskin, enggak punya amalan, enggak punya apa yang bisa kita andalkan, tetapi
dengan berhadir di majelis yang mulia semacam ini, kita berharap penuh dengan harapan kepada Allah, kita masuk mendapatkan cahayanya Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim dan berada di dalam keberkahan beliau. سمعتم الدعوات العظيمة من الحبيب عمر لهذا المجلس والحضار هذا المجلس، لو لم يكن إلا هذه الدعوات لكفى أن الإنسان يستقيم على حضور مثل هذا المجلس. Dan kalian tadi juga mendengarkan doa-doanya Habib Umar ya, yang mungkin sudah beberapa kali disetel, diperdengarkan. Seandainya majelis ini enggak ada keistimewaannya kecuali doanya Habib Umar, itu sudah cukup sebuah kebanggaan. Sudah cukup untuk kita ini mengejar majelis ini karena doa-doanya yang azim, yang agung tersebut. Karena itu beruntung orang-orang yang istiqamah hadir di majelis mulia semacam ini. نسأل المولى أن يبارك في حبيبنا محمد بن عباس إن شاء الله، وفي ذريته وفي أهله وفي محبيه وفي طلابه وفي حبايبنا البقية وفي جميع الحاضرين. Saya berdoa khusus untuk sahibul bait, tuan rumah, saudara saya Al-Habib Muhammad bin Abbas bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Semoga beliau diberikan barokah yang luas oleh Allah, anak-anaknya diberikan barokah oleh Allah, keluarganya diberi barokah, tetangga-tetangganya diberi barokah. Semua yang membantu ikut andil mensukseskan majlis beliau semoga diberi barokah oleh Allah. Semua yang hadir di majlis beliau, para habaib, para kiai, para guru, yang tua, yang muda, yang di dalam, yang di luar, semoga diberikan barokah yang zahir dan batin yang begitu luas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan semua harapan dan cita-cita kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam keadaan baik, dalam kelembutan Allah dan afiah dari Allah. Mudah-mudahan kita panjang umur taat kepada Allah. Mudah-mudahan akhir hayat kita bisa mengucapkan la ilaha illallah. Mudah-mudahan kita tidak disiksa oleh Allah, tidak disiksa oleh Allah, tidak diuji oleh Allah, tidak diberi fitnah oleh Allah, dan tidak diberikan kehidupan yang keras di dunia dan akhirat. Orang tua kita juga semoga demikian, anak-anak kita semoga, istri-istri kita, pencinta kita, santri-santri kita, dan orang yang mempunyai hubungan, dan yang hadir, dan kaum muslimin seluruhnya. Allah mampu dan bisa mengabulkan. Mudah-mudahan niatan kita, mudah-mudahan semua apa yang kita niatkan dimasukkan kepada niatnya Syekh Abu Bakar bin Salim. Mudah-mudahan Allah karuniakan kita cinta kepada mereka, mempunyai hubungan dengan mereka. Mudah-mudahan kita selalu bersama mereka. Ya Allah, berikan kami manfaat berkat mereka. Beri kami petunjuk berkat kedudukan mereka. Matikan kami di dalam tarekah mereka. Selamatkan kami dari segala fitnah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Beliau mau mengasih ijazah dan mau membacakan ini amalan salawat ya. Beliau mau baca, kita ikuti salawat yang akan beliau baca. Nanti akan diijazahkan oleh beliau amalan ini. Tadi yang sudah dapat sebagian ini ada. نعم ما يبتلى هذا فين الحزمة الكبيرة بالسيارة خلاص. Ya, tadi sudah sebagian dapat ya selawatnya. Coba Habib mau talqin nanti dibaca bersama-sama. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلاة عبد قلت حيلته.
صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ولكل كرب عظيم ففرج ما أنا فيه ففرج ما أنا فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم بسر بسم الله الرحمن الرحيم. صحت للفقير الإجازة نجيزكم في هذه الصيغة من الصلاة على الحبيب مجربة لتفريج الكروب فكرروها على حسب الاستطاعة. وكذلك في قصيدة يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين إذا ألحقت هذه بهذه إن شاء الله قبول الاستجابة إن شاء الله. قصيدة سلام الله يا سادة يا ربنا اعترفنا فيما يقربنا يقربكم من الله قولوا جميعا قبلنا الإجازة. Ucapkan semuanya qabilna al-ijazah. Nah, kata beliau, saya ijazahkan yang mau mengamalkan salawat ini. Ini salawat dari mbah beliau, Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, dari seorang walinya Allah yang ingin mengamalkan salawat ini semampunya untuk tafrijul kurub, menghilangkan kesusahan-kesusahan. Yang punya problem, punya masalah, coba amalkan salawat ini perbanyak. InsyaAllah dihilangkan problemnya dan masalahnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tadi juga semua karangan dari mbahnya qasidah ya Arhamar Rahimin, Salamullah ya Sadah dan macam-macamnya tadi diijazahkan kepada semua yang hadir di majlis pada malam hari ini. Dan kita sudah mengucapkan qabilnal ijazah, kita terima ijazahnya, semoga menjadi sambungan yang terus berkah sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.